Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras si amin papagayam, hintay basa ti Sirach Kapitulo 3, versikulo 26 kan 27. Nakakaasi ti pagbanagan tinatangkad ti panagululo na. No naayat ka iti paggad, isunto ti pakatayam. Kanayon ka ama isagmak no natangkan ti panagululo. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Ay, awan samanan ti anak mao. Amangan no may samanan kadagiti aggugulo ijay sangot ti istor idilim mabasak. Apay, idilim mabas ka. Saan mo at inalyaw no adda ijay ti anak mao? Saan nga ijay amis mo tinagnaak? Amangan no pilitan dak ama kiinaum. Kayat mo asawan, iti balasay tinagnaam. Wain, limikli ka kadagiti sangar at tao. Agpukpuk ka kan agkat-katawad ah. Ay, into kat no kwan, aga-apadan. Ay, no apay mo't apagaayat ti anak mo ti mapan iti kakasta. Di na mo ti dumngeg iti sao. Ay, nuan niya nga minayat tinagin inawam iti dayjeng aubeng. Anya ngay kumati connection tinaginawak iti ugali ti anak ta. Ay, parikot dayjeng anak ta. Ari-ari ti gulaw. Basta adda gulaw, addamat ni Daryaw. Na yun. Apaw! Sumunga din ti sarangusong iti arak. Imbag ano adda kapiken tinapay ama isirbe inton matay ka. Ay mo na ikat ti panaglaw mo. Awan pa yung uray nalitnaw akapi nga isirbem no mataya. Kasta ka de, ha? Awan natin umay umarayat no kasta. Pangalak kumangay iti ipakapik ket dinak pay mayawatan iti uray piso la kuma. O di pagdrawing ti anak mo iti adu akwarta tayo so ti gatang mo. Sa umanen tinabartak dayta. Ay na, Gloria nga agpayso tinagan ko. Ngem kasla akmet adda iti impyerno. Tatuok akanayon ti mapaspasarak iti sidong ti mamartak nga asawa. No kayat mo ti agragsak. Uminom ka mo ti tayara ka. Ta itayok na ka iti lubong ni ragsak. Nadamag kaw, anak igulo ka numanen ti asawam, idi kalmaan. Ay, gulo akanayon ti sapsapulan ti anak yun, nanang. Basta adda gulo, present akanayon ni Daryo. Di pa'y pulos agabsent. Ay una yan di anak ko. Pulos asaan amabagbagaan. Ay, no saan laaga po iti anak mi, nanang. Nabayagan nga intarayak ti asawak. Ano sa ambalasang ko. Amangan no ad-adda nga agpagunggan no aramidem da ita. Sapay kumaa, ta saan amaibos ti anos ko, nanang. Ngem no agpatinggan ti anos ko, makariing tulaangan nga awanak iti danana akadwak ti anak mi. Tulungan nakman kitday amang bagbagaken ko na balasan ko. Saan amabilangan ti pamagbaga nga impaay ko kenkwana, nanang. Denggan ti kannawan alapayag na, rumwar matlaang iti kannigid. Nanang, nakitang ni tatang, makidindin nanog iti iti kalsada. Ay na anak ko, pan naka-ehersisyon ti amam ti makidinnanog. Di mo makita aya, pisang pa yun tilapayag na gapo iti kinalaing na amakigulo. Diyo ka di mapananawaan, nanang. Ay na anak ko, uray anawaak, di nakmatla italtalag. Kasanon, no iso ti maparigat. Amamok ni tatang mo, numarik na adinan kabailan, agsanod dayjay. Ngem numarik na akabailan na paylaeng,
ad-adang agpalastog no adda mapan aganawa. Madanaganak, nanang. Ngamda kayo. Kaslasan kayo ang madanagan. Agsakit lang ti barukong kuno aganawa ak. Sumangpet tulat tanan ako. Bayam amakigulo. Taday tatiragsak ni tatang mo. Iso apagusto amlatan. Agnakem to no makaraman. Nay, barbaro ang makita kaasan ang nabartek ka, anak ko. Congratulations. Thank you, nanang. Thank you. Dario, anak. Mm. Mabalin ka day, akis sayam ti panaginom mo iti arak. Kanti kinalaing mo ang makigulaw. Kasyulay ni katen at iragsak ko, nanang. Ammo yumet aday tatipuon ti ragsak ko. Awan serbiti biyag, no awan arak kan rambulan. Kasanaw no maisagmak ka. Kasano ti pamilyam. Ti anak yaw. Ay kat pamilya kan anak kulat ta idaan, nanang. Saan mo ta mabaliwan day ta? Ay unay ka nanak ko. Kasta kadilatan. Kasano no makaala ka iti sakay. Kabuteng nakti sakit. Tanapon no ti bagik iti alkohol. Imbag tanadanon ka, Daryaw. Apay, di ka di mabutang ang makigulgulaw. Anya ka di ti pagragsakan nyo, tatang. Kasanon no ibagak asardengan nyo met ti pagragsakan nyo. Kayat yo ka di? Ay, natangka na talaga ti ulom. Kasano nga tayo mapalok ng day nga ulaw. Jakmat kayat analok ng ti ulo ka. Tanumadanog, mapisit. Imbag tinatangkan tasaan akas karina a mapisit. Ay, baribar at talaga ti panagpampanunot mo. Ay, sakan tulat taag nakam, no adadakas ang mapasamakan ka. Danag yun na ya, tatang. Apay, ipalubos ko ayama it nga dadakas ang mapasama kanyak. Kakaisuna na mas pailang ti arak. No kumamakasabidong ti arak, sika ti umuna ang masabidungan. Nanang, ni tatang, natinag ije bakras. Kat si bibiyag ka di pa'y ti amam. Nabartak man siguro na. Di tayo ka di mapantulungan, nanang. Tainak ibaga ka dagiti ka aruba. Tain tayo kitain no si bibiyag pa'y. Sige nga ron, nanang. Umuna akon. Mabit lang. Sa dino abanda tinakatinagan na. Asidag ti kabite, itiigit ti kalsada. Sige, tain taagpatulong ka dagiti ka aruba. Ken ibaga tapay kin ni apong mo, anak ko. Ikaw, inayadan yung timang ibagat kanya ka ata na sakit sikat ko. Pati bukot ka na bagag. Imbag man, tamarik nampay tinasakit. Kat pirme abartak mo. Ano yung napasama ka? Apay nga dak dito'y bakras. Apay asyak ti pagdamagam. No apay nga adda ka dito'y bakras. Dahil tabagim at ti pagdamagam. Dito nga to ti amok nga yan ko. Itay. Ay, awan maun Daryaw. Nabartak ka manan. Isuadi mo ang mau tilubong mau. Amok mo, tatang. Kasano anakapanak dito. Yasan ko nga mo. Ay, day tabartek mo Isuadi mo ang mau no anya tinapasama ka. Nakita mo ka di tinapasamak, Mare? Tinakita kat magmag na itay. Kalpasan na, inriyaw na ti kantana sa nagsala. Kasta nga rod ti ugali na numabartak. Ti agkanta iti napigsa. Anyangay, di natin nag-igirangkis. Ay, kasano adi matulit kat agtsat-tsamot iti igit ti dalan kat nabartak. Una yun, tagsalsala man gaya man amagmag na. Amangan pa'y kit di nagtsatsa nagpababa, maray. Ay, unay kat din ni Dario. Kanayon ko abagbagaan, ngam nagtangken ti ulo na, Mare. Na ito lang nansamot ti arak, maray. Inayadan ta nga ipagnatatang nagsakit ibagbagik. Anay ko.
Hey, haganos ka Tanarigat ti mangisangat kan ka. Ay, sangat ti dalan kan nagalayis. Ay, mangiramraman ka iti rigat. Ay, makabannog. Nagsakit tatang. Ay. Marigatan na. Ay, unay yun. Uray da kamay. Marigatan kami amang isang atkan ka. Isungagtal na ka kuman. Nego. Nagsakit. Matayak sa nabo. Ay. Saan pa'y? Taado ti arak ako nam. Ay. Kaya't mau, tadigusan kay ti arak. Alaman nga ro tatang. Bareng maksayan ti ut-ut amarikrik na ka. Anay ko. Ay, kasta lang aroden ti kasasaad mo. Arak pa'y laang ti adda di ta panunot mo. Ay, salbag day tang arak. Ay. Oh, anya nga ita. Ipandakan, i ospital. Awan arak di hospital bakit? Ang mga mataya ki jay, tadidak pa inuman iti arak. Ti ospital, pangipanan ka dagiti agnangabit kan patay tapno agbyag. Agnangabit kan. Oh, kayat mo ka di pa itagbyag. Kayat ko laon niya, bakit? Hintay yung arudan. Nagutot tiwagbagik. Anay ko. Anay. Sardang ka man. Dayta ti maalalam. Gapo iti kaiinom mo. Anya ngay, di natin nagkan igediraas. Hintay yung arudan di hospital Marigatan ako na yan. Nautot tiwagbagik. Anya nga itimbaga ti doktor, bakit? Nagsakit mo ti rusok ko. Saan mo tasigon ngagsaksakit ti rusok ko? Ulcer ka no. Gapo iti arak. Nadisgrasya ka, gapo iti arak. Ita, adda pa'y ulcer mon. Samot lang nagsakit ti rusok ko. Hindi adda tayo dito ospital. Saan mo tidi? Ay na, itala adin mi karday ta. Ngamsigo din nga adda ulcer mo. Sakbay nga imay tayo. Di mula siguro narikrik na. Iso ama iparitan kan ka ti arak. Agtungpal ka iti doktor no kayat mo pa iti agbyag. Ay, sana ati arak ti makagapo iti panagsakit ti tiyan ko. Masapol na kiti ti arak iso nagsakit. Balakangan ka, Daryo. Saan kan nga uminom iti arak ta ipatay munday ta no ipapilit mo? Mapiitan ti iruruar mo dito ospital, anak ko. Anya nga ay tirik na. Mabalin manen, nanang. Mayat manen. Mayat manen tay. Anya manen ti kayat mo asawa. Kuha, nanang. Mabalin ang tirumar ti kayat ko asawan. Imbilin ti doktor aliklik ang pa iti arak. Taday ta ulcer mo. Numero 1 akagura ti ulcer ti arak. Apay kumakagura na ngay. Isukid diti sapsapulan na. Apay, anya ti daydaya mo duma, manakaw. Ay, awan. Maragsakan tarumwarak matlangan dito ospital. Nawayan da tao. Saan kat ang nakakulong dito ospital? Makapasikur dito'y. Apay, kumaamasikuran ka. Ag-agasan da ka nga road. Kaslaklanwang dito'y nakawayway gapo iti dextrose. Imbag kat jenwang tatidog ti talina. Ang amsyak, nagababa. Awan mo't ni tatang mo dito'y balay, anak ko. Napanan na ka di manan. Diyak mo, nanang. Amangan no napan nagwatwat di tarwar. Nasaya at no napan nagwatwat. Masikuran sa dito unag ti balay. Manipod adday di ospital. Saan ngay min inom iti arak? Nasaya at mat no nadidigran. Ay, masurunak paikit din. Tadimat agtalo nun. Tadya mula inom ter aramidin na. Di pa'y makaaradon. Ay, imbag tanalawa mo't titaltalunan tayo, nanang. Tano saan? Kasano tayo na? Katday talag barbartak ti amo ni tatang. Isungarod nga ilimlimang kunti paglakwak itirik. Tadawatin namat nga igatang iti arak. Ay, pangalalaan na nga ta iti igat-gatang na iti arak. Ay, katsiyempre Ilako na dagiti bunga ti sabakan da dumapay aprutas tayo.
Basit itid na kanyak. Dagiti bagas ti kamuti ije bantay. Itulag nan iti gumatang. Pakyawan dan. Sanan to igatang iti arak ti paglakwan na. Apay akas tamanan ti angot mo. Nagsanger ka. Napanak lang di tayo store. Timim-timak lang mat. Apay akas na marigatan ka. Ay unay kan lakay. Iminom ka man ngaminon. Basit lang mat. Nagawit akta maditirik na marigatan ak. Ay, daytan ti ibagbagakan ka. Nagtangkan ti ulom. Isagsagmak mo lang ang tabagim. Saan ka di ngayon baga ti doktor ang maiparit ti arak? Idak pa dito yung sofa. Marigata na ka talaga. Jess! Umay ka ditoy! Natumban ni tatang mo! Tulungan na ka nakaw! Ay, nanang! Apay ka din, nanang! Nanang! Agbakbakwar mo tan iti dara ni tatang! Diyos ko! Daramot ngagpayson! Ingkay baga kiniapong mo tayo pantayo ay hospital! Makitam ita tinapasamak. Naapektaran ti bitukam. Kapilitan ang maopera ka. Ikatanda tinadadaal apaset ti bitukam. Ay na, nagtangkan to mga minti ulom. No di ka pa'y lagnakam, talaga nga ipatay mo daitan. Sana na maulit, bakit? Kaya't ko pa'y agbiag. Agbalbaliw akon. No idi kumapay anapan unot mo daitan. Naliklikan ko matipan na kadadaal ti bitukam. Sorry, bakit? Di kagdanag. Ikagumahakon ti agbalbaliw. Ti kinatangken ti ulo, mangitunda iti dakdakkelpay aparikot. Liklikan tinalabas nga arak, tadayta ti pakadadaelam. Papagayam, ditan tinagipusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Baclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kandaytoy nga istasyon. Agyaman kami itinikay panagdarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.